Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sekarang kita lagi di perjalanan sapo-sapoku menuju kota Sengkang, Kabupaten Wajo. Tepatnya di daerah Belawa. Belawa, betul. Dan di sini kita lagi bersama teman-teman. Seniore, jadi itu ke seniore. Itu seniore, ada senior. Mabo seniore, mabo. Ada senior, ada Malla. Ada Dalle seniore. Dalle re. Ada Dalle. Dan di belakang ada Sape, ada Paimang, ada Kundra. Oke. Mabo. Mabo, mabo senior. Bunuh kah? Iko lecce. Lecce dia dah lecce. Iko ceramu tu nih. Masa isakka gitu. Mana isakka si depe iko. Pasa-pasa ulunna senior. Isakka si depe dah ni ikut cewek. Alangi, alangi pilpres. Kira, ane ran di dalam cak itu ya. Lalu cek senior gitu. Wah, ulunna mabo ihe. Iya. Luar biasa buat timper we. Itu dari dia itu satu puji ini. Wah, deh, kau dah ina upuji. Nah, iya aja. Sapu ke senior polek ke. Tapi senior, ala dolo kata-katamu penonton ya, kata-katamu. Kata-kataku sappo. Yoko loko. Yoko loko sappa makkunrai. Ayam sappa benar-benar. Nappa no mupul-pul lettu. Nataro mappallo. Maratto-ratto kebuttung. Angkalinga na. Pak dia, nang lo di bau ceto. Boni, Boni. Dia lebih macam ini ada dia. Malinya. Lesu. Ngomong, ngomong. Boni, sudah dia. Asal jajung pi ini dia betul aku menengam. Iya. Namo melu isi kalau musuh mado, me dia mulai. Karena sendiri dia dah, sendiri dia dah, ya. Mana sih? Si poteng, aku keluar toko sih deh. Oh, ini dia dah dia. Aku mesti potong ini. Teman-teman, sekarang kita sudah perjalanan setengah jam. Ku play dia melo buka apa ku bani deh. Tempat ada di rumah. Nanti enggak. Sama lepah ya. Di dalam pesawat lepah. Indramu. Ya. Ala pesan. Cium jauh ya. Ala lain. Ya, jangan dicium, jangan dicium. Jadi lo mau ke mana, aga? Iya. Iya, kemana? Tempat mana ya? Iya. Ora, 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 ya. Wah, girang itu dah dia. Iya, amat tuh. Senior, lo kilo ke makro, di Wajo. Lo kilo ke pentas aja, pentas. Pentas aga. Iya. Acara aga. Para rusta janda. Ya, dan dia di aga. Apa mulai start ki boleh boni. Karena terus. Acara aga, ro? Acarana ulang tahun anu keren. Jetos. Jetos. Dalle maccolo. Ya, anniversary yang ke-4 tahun Jitos Belawa. Karena sebentar malam minggu, Sapo, dan pastinya rame. Soalnya rame. Oke, selamat. Iko. Ayo, lecce. Sedekke ko, sedekke ko. Iko. Lo kale cebo ko ya, lo kale cebo, lo kale cebo ko. Sedekke ko, kira-kira, Roy. Begitu, Kak. Cuy, keti. Mana dia uga keno? Iko tu dange. Lupa coba lo tu mati. Oke, dan alhamdulillah sekarang teman-teman kita telah tiba di rumah kediaman Bapak siapa, Pak? Andi Nandar. Andi Nandar. Beliau adalah pengelola di, pengelola Kampung Jajanan Tosagena. Kampung Jajanan Tosagena. Dan sekarang kita berada di kediaman beliau. Alhamdulillah. Engka sanggara telemme. Maksud tubuh nih, telemme punya dia aga? Sanggara Belanda. Sanggara Belanda. Belanda gitu loh, Mas. Aga, aga sini, Pak, cella ya ini. Ya, bulu beca. Bulu cella. Nah, itu. Ini makanan ciri khas orang Wajo ini. Beppa. Nah, perjalanan, bro. Ini ciri khas lagi. Oh, ya. Dan ini adalah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Halal. Halal. Syukran, syukran. Halal. Indonesia. Gaga cappu ni. Masya Allah, Indonesia. Indonesia mantap. Ini tep, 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 tep. Oke, ini betul kurma, kurma. Tanya betul nak kurma. Yang ada Dahlia, bagaimana perjalanan Dahlia? Ambo bikin mabok. Mabok, kan mati kan. Kencang ombak, kencang ombak ya. Kencang ombak. Jalan pintas nasel ya, nanggo napala baru kesasar ki. Oh, anda. Nah, dia go, te biar maju pakur deh. Iya. Ya, sulit apa? Lo gaga situ. Dia udah kira situ. Dia gaga te maju pak. Iya. Dompeng. Dompeng. Dompeng, boy. Ya, dompetku ni, mau tahu patasi, kalau gabah. Iya, betul ya, perlu. Kalau bang di jambangnya nih. Sekedar jambangnya, Lena. Aduh, aduh, ini mati suara aku di WC. Apa beda? Kena, kena. Weh, Lepsi pas apa? Pas apa, Lepsi? Jangan ada host point. Anta sedikit, anta magadi, magadi. Masya Allah. Boleh. Lu kencang tuh. Ternyata lagu Lantira. Jangan pakai apa. Dan oke, teman-teman, tetap standby di vlog kami. Dan sebentar malam, teman-teman akan tampil di Jitos, Kampung Jajanan Tosagena. Oke? Tetap standby di vlog ini. Bye-bye. Doakan kami semoga lancar dan sukses acaranya sama-sama. Insya Allah, doakan sappo-sappo kudi, semoga sukses. Doakan semoga lancar. Tidak ada hambatan. Amin. Semoga saya mengingat dialog saya. Semoga. Boleh. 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 Pak Iwan. Pak Iwan. Pak Iwan. Bagaimana perasaan Anda? Oh, senior. Iya, Ndi Kunra. Siapa-siapa dulu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kita doakan bersama, mudah-mudahan tempat ini semakin besar, semakin, apa, terhibur dan merupakan tujuan, tempat berwisata, terutama wisata kuliner yang akan dihibur juga oleh para orang-orang yang terkenal, termasuk pada malam hari ini. Saya tidak mau panjang bicara ini, biasanya tidak didengar kalau bicara. Yang ditunggu itu Pak Ambo Nai, La Malla dengan Pak Imang. Ya. Tentu di Kecamatan Belawa ini kita sudah juga kenal kultur masyarakat Kecamatan Belawa ini terpadu karena dianggap di sini Kecamatan Belawa adalah tempat yang religius. Iya, satu lagu dari Maria Arcia yang berjudul Ini Rindu, saya sampaikan Anda semua. Assalamualaikum. Sapa-sapa ko. Weh, akhirnya betul. Luar biasa. Dia terus Belawa. Iko mato labe diolo bolaku, iko mato rempe i bolaku, iko mato ronda diolo bolaku, iko mato minau manuku, minyak-minyak burle, burle sangka, sangka mente, mente batu, batu sigala-galana yogo yege, capu manuku ika mala, ika mala, kadinde mala, ika mala, ika mala, kadinde mala, ika mala, ika mala, kadinde mala. Yamale, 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 yamale. Yamale. Gora-gora. Dia boleh. Boleh kan mau terus apa? Nah, kan ini, Pak. Boleh, kalau gitu, capu itu. Maboto ko memang. Apa tu? Pakiammu? Apa kau sebe? Mau erang. Idu, mau ti paimang. Batu juku ya, apa sulit lo, nak belum maboto. Iko tu mau bebe, bebe termasuk dari bekas da. Aku tanya sih, boleh kan langsung pajang? Ah, biye. Ya. Aja apa le mau pella, Pak Imam, Pak Asai mau tu maka dah. Mau pella ki madosa ki tu. Jadi, astagfirullah. Apa nih, mesiri ati si tebena tau. Lo kemana kono pokoknya deh. Iya, Bu. Kebun, Pak. Acara habis apa? Anniversary, Pak Imam. Dasar anniversary, ulang tahun, ulang tahun je, tosa e, jajan atau tosa gena. Aga, Esther Jos. Wah. Apa? Itu juga celina. Tambah susu nah. Jitos, Pak Imam, jitos. Lanjut to. Weh, Puang Allah Taala. Mana kacuri penolo. Ulang tahun siapa, siapa? 4 tahun nih, Pak Imam. Ini 4 tahun di. Dia sedih, siapa? Macam tu, dengan hati ya, siapa? Iku Pak Imam. Kenapa kau telinga Pak Imam itu saya kamu, weh, pakat lili nih. Kurasa dong pakat tadi. Kamu kok siapa? Kita sedih. Jadi, oh, itu sesuatu menang. Awe, ke Pak Imam. Hei, Pak Imam. Aja anak-anak, anak-anak, dia mengelah, kalau dua ngomong anak-anak. Ini sepe, jangan main sepe. Ini tapi yang ini sepe. Ya, mana yang dua harap lu tuh, sepe. Coba, mana kan anak sih? Anak-anak cuma mau cerita deh. Ini Puang Allah Taala nanti sih. Pak Imam, anak judi, Pak Imam. Jitos, Puang Allah Taala. Oh, itu Pak Imam, sejak guru bawa nih deh. Siapa tahu purko karena barawat iku dipahami. Mau tanda setensi nana iye. Kursi manre konro, suwenni, bulana murena Haji Mudding. Aro? Jadi harus pabicara ke Pak Imam, bodoh, apa lebih mudah dia harus pabicara dora daripada iko. Sepe, sepe. Ulah aku pateppu-teppu. Nah. Lo, semua pateppu-teppu. Pateppu-teppu ke dinding. Jangan apa, Imam, dulu makan teppu-teppu, dulu pusing ya, aku ikut. Bagaimana prinsip, Bu? Kalau memang dia melong pakkelinga pateppu-teppu, Bu. Lo kapel makkutana deh, Bimo. Nah, aku tanya no, siapa dia mau pateppu-teppu? Anu lo aku tengah sepe. Kapel lalu tu iko madengi. Dia mau tadi untuk. Pak Imam, kaplalu tu asapa maden. Nah, dasar tasi berarti kudu tasi mau diruntu. Kudu bulu emang maden, nah, berarti kudu bulu mau diruntu. Salah sepe. Cono, kudu melonco ya, cow. Kenapa ini Pak Imam? Mama tu tapi ikut cok. Mana, Kak? Aduh. Tepuni wase. Cinampeng bawa tepuni. Bisa Pak Imam. Di televisi diruntu. Di berita. Kompak, pasti keburu di berita. Aduh, iya. Tadi bodoh, tadi tu mati, Pak Imam, aku di berita mau diruntu. Wah, jangan sih, wah, jangan sih gitu. Aku mau cemme. Aja ni tahu na, pamit apa jimu iter, weh. Ro, ro jimu, ro. Ya, iko tu mau mantau, boleh, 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 miom. Oke, bisa di Pak Imam. Ya, di siapa? Lah, cepat lah. Iko tu, cepat lah.